tutu di ho anggingku Lestari. Nangkaning tutu di ho anggi dohot ho ito, nunga dijalo hamu be songon pamasumasuon parbogason sian jolo ni Tuhan. Jala tangkas do nangkaning didok disi, asa apa yang dipersatukan Tuhan tidak dapat dipisahkan manusia. Baen hamu ma on anggi jadi landasan di rumah tanggamuna. Sian mulai didok ho laho membuka rumah tangga ho, jelas-jelas do hudok tu ho. Ndang na gampang anggi marrumah tangga. Alai aha ma didok ho, toe ma. Berarti naung siap ma ho di sude tantangan nang resiko na naeng sihadapanmuna. Jadi di ho ito, mungkin di umur di ginjangku do ito. Alai ala nunga dialap ho, jala nunga ditodo ho anggingkon na gabe anggim, mulai nuaeng nga boi be goarhonku ho anggi. Jadi anggi, burju-burju ma ho manganju si Lestari on. Mungkin 7 taon on mangaranto di Bandung, tangkas do diboto ho songon dia ahu paanju-anju on. Molo sian umur naposo dope on. Alai selalu do hutanomhon tu imana, nang pe poso ho ingkon dewasa do. Alai mungkin nga lilik ho mardongan ito an, nunga diboto ho be na lobi hurang songon dia pangalaho ni on. Dipangido roham na ingkon imana gabe parsanduk bolonmu, berarti naung siap ma ho ito. Pos rohangku di ho, jadi ma ho jadi kepala rumah tangga yang baik, saling menutupi ma hamu di angka na humurang. Natua-tuanta nunga be matua, angka barita las ni roha ma nian tu joloan ni ari on begeonmuna. Nang pe hamu anggingku, haduan molo laho marrumah tangga ahu, hamu do gabe sitiruon di ahu. Jala ahu ndang na lungun rohangku Lestari, naeng muli ho dilangkai ho ahu, daong. Ahu sandiri justru bahagia do. Alai di sisi lain memang adong do di ahu sedih ni roha, amang muli nama be si Lestari nami on. Saleleng on anggi mangaranto ho, ahu do didok halak oma na laho manganju-anju ho, pature-turehon ho. Nuaeng ndang ahu be jadi orang pertama, molo adong masalah ndang tu ahu be ho dohononmu. Tu itongkon nama tu anggingkon. Burju-burju ma ho inang. Burju-burju ho anggi. Jadi ma ho tutu parumaen na burju marsimatua, na lambas marroha. Malo ma ho anggi mambaen angka na denggan di angka keluargamuna. Jadi dison anggi hubuat do songon cenderamata sian ahu, ra diboto ho do songon dia ahu kakakmu. Di angka materi mungkin nga diboto ho, alai ibaen las ni rohangku hubuat do songon cenderamata tu ho anggi da. Tung na songon dia pe arga ni on, las ma roha ni dagingmu, las ma roha ni tondim. Alai sebelum so hulean on, endehononku do nian sada lagu tu ho. Jadi di lagu on ma sude angka poda nangkaning na hupasahat tu ho anggi da. Rimangi ma di bagas roham. Kamu bermusik lagi. Gabe tangis hami. Gabe nama. Denggan ma hatam dokkon tu anggi. Iya. Lestari. Oh, masuk, masuk. Iya, kalau masuk, oh, pas dia. Jangan, jangan. Udah, iya. Kasih terus, terus.